Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 25 tarík Julai 2022. Azadi TVr fúañti añí Talal Ahmed. Aijjar hóbor. Indonesiyat sahara loiyé dé Rohingya ókkol dárgoi Malaysiat. Rohingya wafesilla Japanor modotor aros goijjé Bangladece. Bormar zalem military sáat di zar Cainaye. Ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube channeloré subscribe goró. Ar hañsattú asé dé bell icon gán sibi do. Añárar social mediar page oré yó follow gorí faribá. Hóboror tofsil. Indonesiar Pekanbaru cityr National Unity and Political Agency Kesbangpolor hotá mozin Rohingya ókkolóre geldé hook mac age Acéttu Pekanbarut fargaraiyé loti 79 zon Rohingya ókkol dái ar sirif 35 zon baki asé buli hoiyé dé híyan zana giyé. Rohingya ókkol bekkúnor nodái asté asté dhágo buli Pekanbaru City Kesbangpol Agencyr head Zulfani Adriane geldé roibare boyan diyé. Ar híbar hotá mozin geldé Mei macot 119 zon Rohingya ókkolóre Acéttu Pekanbarut fargaraiyé dé héçe, héntu sirif ehón 35 zon baki asé buli hoiyé. Dozon dozon Rohingya ókkol dái giyé dé hínoré tuaibólla Pekanbaru Kesbangpol Agency ye aró milaiya party ókkollói mili ham gorér, zeçé aijjó fán Rohingya hínor honó malumat faa no zadé asé. Zulfahmir hotá mozin hítara International Organization of Migration, IOM adde the United Nations High Commission of Refugee, UNHCR lói mili Rohingya hínoré tuaibólla karwai gorér buli hoiyé. Añára Rohingya hínoré tuaibar karwai jari rakíyum, zeçé Rohingya hín Indonesiat náki onno decót dái giyói, híyan zanon zoruri buli Zulfahmiye hoiyé. Rohingya ókkolóre Indonesiar holding center ókkolót saásita goríbolla ofisiyat diyé dé asé, zeçé hítarar dabi mozin centeror bútore cánti accíl, lekin híya baade yó Rohingya ókkol dái giyói buli hoiyé. Ar ofisar híbar dabi mozin becbák Rohingya ókkol Malaysiat giyói, zeçé hítarattú family asé buli hoiyé. Holding centeror zimmadar híbattú data asé buli dabi goijjé, zeçé Kesbangpole IOM adde UNHCR lói mili Rohingya hín hoçé asé híyan zanibólla saádde asé. Añára hóbor faiyí dé ki Rohingya hín becbák Malaysiat giyói dé híyan, lekin IOM adde UNHCR Indonesiaye malumat ókkol Malaysiattú failé yó aijjó añáráre no de buli Zulfahmiye boyan diyé. Bangladecor Prime Minister Sheikh Hasinaye Rohingya ókkolóre wafes nizor decót defeçaibólla Japanor modotor aros goijjé dé híyan zana giyé. Japanese Parliamentary Vice Minister for Foreign Affairs Honda Taro adde President of the Japan International Cooperation Agency, JICA, Tanaka Akihikoye geldé hailla Prime Minister lói dola óiye dé héçe híbaye hotá iín hoiyé dé asé. Prime Ministeror Press Secretary Ehsanul Korime midiyare boyan diyé dé héçe Bangladece Japanor Bormar fúañti taalukat gorí Rohingya ókkolóre wafes loibólla hoitó hoiyé buli zanaiyé. Híinor juwabot Japanese Parliamentary Vice Minister híbar hotá mozin híbar decór Rohingya ókkol wafes nizor decót zade híyan saá buli hoiyé. Bangladecor Prime Ministere Japane cúkuriya zanaiyé, zeçé Japane Bangladecót dhoóñr dhoóñr project gorér buli hoiyé. Japanor nomainda híbaye Bangladecór torki ókkol dekí decór tarif ókkol goijjé dé híyan zana zar. Bangladecót Podda Bridge salu óiye dé híyanolla Japanor nomainda híbaye kúci zahér goijjé, zeçé bridge híbaye decór torki goitté modot goríbo buli hoiyé. Bormar zalem militaryye power hári loiyé dé héçe Chainar multi-billion dollar Belt and Road Initiative, BRI projector babote sual uçér, zeçé Bormar mamalaye project ibát asór gorít fare buli mahér ókkole hoódde híyan zana giyé. Geldé bosór Februaryt Bormar zalem militaryye power hári loiyé dé híyan Chainaye ki goríbo híyan sintat accíl, lekin ahérottú Chainaye Bormar zalem militaryre sáat diyé dé híyan dahá zar. Bormar Chainattú bicí project ókkol asé dé híyanolla zalem militaryre sáat diyé, zeçé China Myanmar Economic Corridoror undere dunú dec iínor bútore bicí tejarot ókkol soledde asé. Bormat ehón Chinese project ókkol hámlar cíkar ór, zeçé aam maincór dhái People's Defence Force, PDF e Chainar factory adde zalem military hókumotor buildingot hámla gorér, ziínor juwabot zalem militaryye faraili ókkolor uore zulúm soladde asé. Mahér ókkolor dabi mozin Bormar hálot adde duniyar thiañ foicár hálot ókkololla Chainar Belt and Road Initiative, BRI project ibá ehón hótarat, zeçé geldé macót US loi uddá duniyar fosím torki wala dec ókkolor dhái G7 e ekí roile project uggúa salu goríbo hoi elan goijjé dé asé. Analyst uggúar dabi mozin duniyat nizor power kaim rakíbolla Chainattú Bormar sáat bicí zoruri, zeçé Bormar bútottu Chainaye Indiyar dujat karwai gorít farer buli hoór. Bormar NGO Engage Development, EDI, geldé macót report uggúa nelail dé héçe hítarar dabi mozin Chainaye zalem militaryre sáat nodito buli Belt and Road Initiative, BRI projectot asór óito, zeçé híyanolla late gorí óileyo ahérottú Chainaye zalem militaryre sáat diyé buli hoiyé. Bormat ehón bec koumi lorai ókkol soledde héçe dec híyanot project gorón sinta óileyo Chainaye fissá nosai uzan aró zalem military fúañti agreement sign goijjé dé híyan dahá giyé. Bormat ehón bec lorai ókkol soler, zeçé noiya gorí Mog Bagi Arakan Army adde Kachin Independent Organization, KIO lorai cúru goríbolla bafi zalem militaryre noiya sab ókkol der, ar koumi hátiyar dóriya dhái ókkole Bormar bec zaga ókkol dohól goillé Chainattú nizor BRI projector babote abar bafa foribó dé híyan dahá zar. International levelottú Bormar zalem militaryre Chainaye sáat der, zeçé Security Councilot Bormar zalem militaryye power hári loiyé dé híyanolla tonkid goitté saileyo Chainaye nizor veto estemal gorí goitté node dé híyan dahá gil. Bormát Cainar mein kiyal óilde tel adde gas or faif ókkol, zinor zoriya Cainaye fottí bosór 10 miliyon thon tel nizor decót gola de asé. Aijjar hóbor eddúr. Ar thaimor hóbor faibálla añárar Azadi TVr website, Azadi TVr Facebook ar Twitter ore yó follow gorí faribá. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.